gurdi asa gari gur chale gari guri om di bazar bathang ridi motor stena gari bathang ridi thane ka thaila pure taba gari gurbo motor stena tomi di dore takungin mo oro tini tangai mohaike gari gura bathagei oro tini mohaike matongkha corona rogi tu phaimai se kuno onai sikere khonai sikere ban borora sikere haike norokni hospital ni o jaga ni lokorok ba norokni naikani khainai norok hai 4 class tai hospital kam tangnai boroki oro koijona norokno department ni hoiti khe norokno oro suba sukhaini horjaka norok driver bai sweeper duijona sutana tin daitongka brona secretary onai secretary ke sengthanai ba sing tin ajbra tabale tongpran kuno daito kri hine haike oro tabsuk jora norokno oro kuno mahai khainani bagai proshashan rok ba mahai SDM theke kuno order copy rok mahai rok manjak da tong o jaga simalong jaga ba thai khainani bagai obla tong sengnia jebro hindi ka tongma phaiga sina oro tini nang kathai tu bumani busu gonta rok ka khana 2-3 घन्टा kai tongha oro kathai ni kami ba bumung tai mahai rok tamo kathini kami ka ompi kathai ni mung kitu naam bhai naam kitu kasila Bimol Das kathini mung ka oro tini thaimani obo ki corona positive manjagi thaimani corona positive check lai manjangman koidin ka khaje bo corona positive manjakman kalke tongkase niya test laga tini hor thega na chusu tini tangai mahike oro gari gura bathakjakhe asu borok kulbut kuthung tongha corona ordi phaiga ha sini para dati bo sawni phaibe chung mana khaika boro khata biduni wada sara thangma yahono haini bagoi chung lokuba sabaino alka basi sabaino chung bono oro soroma yahi manama khala ama hai chung sikharoya haike tabung norok o kamini lukorok ba o kamini kami amchaini lukorok khe tamu wansok o jagao corona virus manjak mohai simalong snamnani bagai raji de to haike tabung norok no o jagao sarkar proshashan ba jurjari mohai simalong mohai proshashan thaiye norok no oro simalong khainen bagai jaga sangai ken norok tam khaine tamu lama ba mahai proshasoni mahai step nanai chung oro chini anchayo chung khas khairama ya chung age phano sakhlaijak salaijak sini oro koloni akroba salayo chung janja erawo kebo kuthino soroma ya ta phano chung soroma ya hanoi chung oro tok chalaibo salaijak hani bangni tabak chomno haya kaisa corona ni thimani bangoi phai oro brolu khogo haike sabani si thak khaino phaimango chungbono manama khala haike norok no oro je brok kuthai tubui phaika ba last tubui phaika corona positive no kuthaina haike norok no oro tu puro o kami amchaini lokorok no video ba police proshashan loko amchaini okra sakra rok no thangai samani tudu tong samani kure mungsu samani kure kaisa kini takuk sampai jayo oro hai untong hai parawo thirawo salha samani bisinga no chung phaiwe tabak manama thaigela hai